Erum við langar bara að byrja áslið það á í kæla, það er ekki með verðbúr. Það var fálk, ég finn honum til þess að það er að djátt gátt í bæða sýtt. Og takk fyrir ég góða brandara í middinni. Til að mikið um middina þín. Já, takk fyrir ég. Einnilega. Óttir mjög flott. Og við langar til að leika hjá þeir í nafniðir. Já, við langar til að leika í nafniðir. Já, ekki. Hvernig sko ringur þín að verðbúr? Já, það er 10 ár síðan hún kom til okkar þessi hugmynd á Skarpíðan, ég heitir hann, sinni Bessúsk, Störa Rúf. Og Pálmi, þeir voru að vinna á Stöð 2 á þessum tíma og kom með hugmynd til okkar í Vesturportið. Það er svona leikfélagið okkar sem heitir Vesturport og báði okkur hvort við getum komið gert seríu sem gerist sem út af landi. Og einn klitt að öðru og við fórum þá að hugsa hvernig það væri að búa út á landi og hvernig það hefði verið að þegar kvótinn var settur á og þegar að fiskurinn fór úr forpunum og hvernig allt svona hvernig hlutir þeir gerðust. Þannig að einn klitt að öðru og við fórum að skrifa seríu það. Það er ekki svona mest í þessu res. Jú. Hvað er þessu í þessu? Það tók okkur 10 ár sátt. Pertunum. En hvernig getur þið skránlega þess að það á þessu og þið tökum það af, var ekki þykir góðin? Jú. Jú, sko, tökurnar, við vorum, það voru 90 tökurdagar og við skiptist í tvennt út af COVID, þannig að fyrirfullt var tekinn í Reykjavík að sumri til og setin hluti var tekinn fyrir vestan á Suðureyri og í Bólungavík. Og framleiðslan gekk þannig að, eins og Nína segir, voru 10 ár svona þróaðugmyndina með öðru, við erum alltaf að gera alls konar annar sama tíma. En svo fá boltinn að rúlina þegar að við eitum miklu tíma í að klára handritin. Við ákveðum að fara ekkert af stað fyrir að handritin væri tilbúin, af því að það er mjög oft farið af stað áður en handritin er tilbúin og það er yfirleitt ekki góð hugmynd. Við erum alveg mikla reynsla af því líka og það er svona, það er betra þegar handritin eru klár. Það eru auðveldar að breyta orði á blaði og útýra hvað heldur við að gera það og sendið til 100 manns í vinnu. Og hérna, en allt byrja að gerast þegar maður byrjar að pitsa hugmyndina. Byrjaði hvað það er að pitsa? Þá stendur maður startur svona sviðis og hérna og ég fór á kvindahátíð í Berlín til þess að segja frá hugmyndinu og þá situr fólk út í sand svona eins og þið frá sjóvarsátíðum og sjóvarsstöðum og þá sagði ég frá hugmyndinni og þeim þótt hún svo á að verða ég vann meðlun fyrir besta pitsi og þá allt hennu vissu mjög margir af hugmyndinni og þá gáttum við byrja að samna peningum inn í verkefni því að það kostaði okkur ég hefum ekki alveg tökna en þetta kostar af ekki, þið veitir, 700 miljónir eða einhvað að gera svona sjónvarsserí og maður fær þið veitir, 100 miljónir frá RÚF fær maður 50 miljónur frá kvikmyndamiðstöð, svo fær maður 200 miljónur í endurgreiðslu og þá er 350 miljónur eftir. Og það þarf maður að sækja út í heimi. Og þá fengum við franska sjónvarpsstöð með okkur, þýska sjónvarpsstöð, norræna sjónvarpsstöðirnar og þar leiðandi vorum við svona að náða að safna peningum í þetta. Og tökurnar gengu mjög vel á mjög erfitt líka, þetta eru langi dagar, stundum verið alveg 12 klukkutíma tökurdaga í skýta kulta fyrir vestan og við veitum eins og því að við séð því að hafa allir eitthvað síðan verðbúðina? Já. Ha, býndum við börnum á 16? Hvað sagði hann að já, eitthvað fyrir því? Það er fúl hún á lengi henni. Hann leikur sem sagt gauri sem að fílaði ekki að borða fisk. Hann kallaði sigur, hann ekki hjóðan gauðflað. Og þú veit, þetta er allt mjög fólkt í vöfum áttu og en þetta er mjög gaman að vera með góðu fólki og hérna allir hérna inn á að veintalega einhver áhuga einhvern áhugvíkvönda gerir á fyrir og þetta er mjög skemmt þessi stað og sérstaklega mann með hvað fólk með þessir að verða alltaf mjög skemmt og við mælum alveg með þessu. Já, allan daginn. En áður en gera löpu þeirra, þá eru þið múin að gera fullstæðið til þú sér sælpanum og svo verð alltaf það sem þetta er eftir þið eru í leikók Vesturból byrjuðu þá í leikóti eða kannum við þá? Já, við getum með sagt sem svo við finnum, við höfum aðlega innið í leikhúsi og þegar við útskrifumst úr leikhússkóla Íslands
Og þá þegar við útskjörum þá stopnum við leikhópinn með stemba með öðrum góðu fólki og fórum og gefðum sýningu, þú gefðum við fræðið sýningu sem hérna hennir Óla og Júlía og ferðum sem við hann áttum allan heim. Þannig að við eittum mjög mörgum árum í leikhúsi. Það er sem að gískjörna reistir að ótrúða verður sýningum en verður þessu fyrsta sem hann leikskjörnir í en það fyrir saman fjóð. Þannig að ég er einnig að byrja að það er sem að hangnast aðeins veginn um hálfa og það er ekki þessum. Jú, ég var til þess að koma að hafið sér exit þættir að láskum. Ég var til þess að koma heim í fyrir á dag. Ég byrjaði að búa að er að neitt fyrir að tegum þáttum þar í átt að þáttar séru, exit 3. Þannig að það er svona ekki að við balda heldur. En þá, þið byrjaði náttúrulega sér og þá er eitthvað sem yfir í hverju lífrar. Já, eða kannski bara þetta að segja, þú veist, heyri ekki alveg menn. Nei, kannski já. Þú veist, það sem er skemmtilegt í raun og við þess að, maður er alltaf bara að segja sögu og það sem að, ef maður er fer inn í þetta stað og maður er að gera bíó eða leikhúsu sem að það er þetta en ástæðan var að maður hefur gaman að segja sögur, en það er ekki það. Það er búið til sögur það að segja önnum að hafa áhrif á, en hafa áhrif á fólk að breyta einhverju eða en allavega, það sem er æðislegt við þetta er að þegar maður getur blandað saman. Við höfum bæði verið að reyka mikið í alls konar seríum og bíómyndum. Við gerum bara þetta fórangur sem var, við gerum bara 2006 sem við varum að sem er plussinn. Þannig að við höfum sem verið vindlóðandi bæði kvikmyndir og leikhús. Og það er ótrúlega gaman og gjöfult þegar maður getur flakka á milli. Þannig að við höfum einu svolítið sem við erum í því. Þannig að, já, en mest í leikhúsi samt. Sér, já. Það er bara því að það er eiginlega sem að það er svo, þegar það lokka tíma ofta að blóta bíu og svona bara, en að maður er svona kannski með hugmynd og er að þróa henn á skrifaðan og meðan meira með enn leikursum til að fá den til að lifa. Og þú þá þarf að lífst á exit en er það fleira að prófa það? Það er gótt þau eitthvað að skilja þetta? Já, það verður náttúrulega klárlega eitthvað framhald að vera búðinni. En við getum ekki neitt upp um hvað það er af því það er alveg svo gáðan þegar það bara, við munum bara, það munum bara byrtast á skjánum, það verður mjög skemmtileg og svo hérna, það er alltaf margt í pípunum hjá, bæði í leikhúsi og í bíó og sjónvarpi. Við vorum að leika í bíóvill núna sem að, þetta er villibrá, ekki við út, þá vorum við bara að leika hana. Og það er til þess að ótrúlega gaman að segja um því að svo bíómynd, þetta er ítölsk bíómynd og það er búið að gera leikgerð ansvar bíómynd í 17 löndum. Já, 17 útgáfur. 17 útgáfur af þessari bíómynd. Hanna, og svo kemur hún á Íslandi núna í Pæst. Og það er ýmislegt um að gera það. Eru við að spynna hérna frá auðvitað á hann? Já, ok. Uppbáns, bíómyndir ég kann eða einhver sem dýð gerð. Uppátt bíóð sem við gerðum. Sko, það er náttúrulega verður alltaf verðbúði. Af því að við skrifum það, við framleitum það, við leikstýrum því, við lekum í því og við svolítum við byrjum. Þannig að það er svona að stendur okkur mjög nálega núna. En okkur fyrir ekki líka rosalega væntu börn og fór eftir á. Hvernig hér til mörg? Af því það var það fyrsta sem við gerðum í bíóð. Og er það ekki? Er það ekki svona, heldur svona þrjáru uppátt. Börn, fór eftir á og verðbúði. Af því að við byggum það allt til sjálf. Og það er alltaf skemmtilegast. Búa til sjálf. En hvað er fleiri spurningar? Alla? Já. Veikum við að vopin áfra stefnir mann að byrja og dör? Já, bara handrið nummer 1, 2 og 3. Það byrjar allt. Það er eins og einhver sagði að það er hægt að sko, það er hægt að klúðra góðu handriði í framleiðslu og senna með, en það er ekkert að redda vondu handriði. Ef að handriti er ekki gott, þá er rosalega erfitt að gera góða mynd eða leikhús eða hvað sem að það er. Þannig að, þannig að það bara handrit og láta bara lesa yfir og bara handrit. Og þegar það er klárt, þá verður allt tipp miklu auðvitað. Og líka ef handriti er gott, þá er auðvitað að fá pening í þú. Það er bara handrit.
Já, að vera líka bara ófeiminn við að, þú veist, láta kollega og vini og lesa yfir, gefa kommentu og svona, það hjálpar oft mjög mikið. En að maður sé ekki einna böglast með hugmyndina sína. Búið til góða hóp, það er þetta bara, hópur gerir oft kaldalega eins og. Já, ég tek undir það. Búið til góðan hóp, finn með sig góð samstarfsfólk. Rækta það, vera góður með alltaf í kringu sig. Leifu öllum að hafa mismunandi hugmyndir. Þetta er fólki sem við vinnum hugsanlega með næstu 30 ári. Ég vekju að myndir er bittir, Jóls. Já. Já. Við erum tæs að við erum eitthvað að seppin bóð vestur fólk og með oss að af að part. Já, við erum allt til í allt, sko. Hann lótt erfiðar að fjármagna avantgard. Við vorum með þó í leiklistskólan þegar við gerðum villiljós. Þannig að, hérna, við erum alltaf til í allt, sko. Það er bara spurningi hvað nær fjármagnun og hvað er búið til. Það er kannski ekki rosalega mikið avantgard hérna heima. Þetta er svona, og sérstaklega núna, því núna eru sjómarstöðunar orðna svo sterkar. Þannig að það vilja til þá fá bara góða sögur sem eru mainstream og hýta á hjá sem flestum. Þetta er alltaf svona kom, bransinu svolítið kommersial í það. Svo er það upp í. Svo líka maður segja bæta einu veginn, en svo líka maður að en maður gera bara að búa til hóp og því bara vinnið ókeppis fyrir bort annað, það gerir við mörg ár. Svo er bara bóru sem maður fær borga eða bóru sem maður retta styrk eða veist, að hjálpast að búa til sögurnar eitthvað að búa að ronda drauman eitthvað menna verið með af því að sér að því stundum það maður svona bara að gangi gegnum smá eldrin til þess að hérna komast á lægi með hvernig þetta er allt gert og fulleis og þá þannig var stundum að gera það á þess að borga og hjálpa til svo bara þeim að vera eldrið og þeim að borgast svo koma peningar eða koma, bara ekki gefst þeim já, hverju upp í Já, þetta er horrið, pælingin er bara horrið, þetta er algjörlega alltaf pólitíska í verðbúðinni er satt. Það sagði það einhver orðrétt eða mestuðin orðrétt eins og það kemur fram í þáttunum. Og eins og ég neikallar stjórnmálamann og ég er vissulega blanda af ýmsum stjórnmálamönnum eða það var á þessum tíma Halldór Ásgrímsson sem var sjáður út í sráðuna allt kvótaferðið, það var bara frá 1983 til 1991 þegar kvótakerfið var að verða til. Og það var alltaf til eins og hann vilti að það væri búið til, alveg eins og við þáttunum að það búið til, svolítið eins og ég eða Harpa viljum að það sé búið til. Og fyrst þótt eftir að sjá síðustu tvo að þá í síðasta þætti þá svona leiðir þetta allt saman, þá sérðu svona hvernig plottið tókst og allt til dæmis það sem þú horfir á hersan í síðasta þætti. Sem gerist að þingi þá. Já, að ég alveg þingi og hvernig hérna fyrir bátnum sem að hérna, fólkverkjum sem á eraðni heima höfninni og þetta var allt gerst. Og basically var kvótanum, kvótið var einn gæg nokkar aftra en 1991 í loka 88. Nei, það var hérna samin nokkar aftra en á 1991 var hún einn gæg nokkra einstaklinga sem að hérna mega einir að veiða fiskinn í sjónum. Og þú sér í áttan það hvernig að gerst. Við erum bara klára þættina bara. Það er ekki fyrir hann. Já, hans verður sem hótt, það er hvað. Einhverju fleiri? Kyrri, já. Nei, já, svona minn. Arnaldur? Já, Becky, þess að hann bóði nætti eða fyrirmynd þessum bönn með að hópa. Já, þegar ef þið komum með góða hugmynd, þú séu. Já, við skulum gera hugmyndina sem þið fáið. Við fáum góða hugmynd. Það er mjög góð spurning. Well, I believe we'll have to be there when the lakes talk in the waves in the ocean. Yeah? That's that. Hvernig lakes do heimi? Hvernig maður fyrir lakes til þessu ofisir? Sko, ég er náttúrulega gert alveg nokkur sinnum. Ég er bæði í leikhúsi líka. En það náttúrulega tengist alltaf svona samstarfsfólkinu. Þú ert alltaf með einhvern sem að þú
eins og í velbúðinni, þá spyr ég bara Nínu, hvernig var þetta? Eða Björninn sem var að leikstýra með mér, eða kameramanninn, eða maður hefur bara tekur sér ekki of alvarlegar og bara kýlir á það. Það er líka það svona, þegar ég var í leiklistaskólanum, þá var ég of mikið að framleiða líka alls konar, leiksýningar og eitthvað, og ég var tekin á teppi til skólastjóðs. Og það var sagt við mig, sko, við erum virkilega ágræður í þessu skóla, hvort dæktar að verða leikari, beða að framleiða, eins og þú sé ekki eftir að vera bæði. Og hérna, ég gat ekki svara spurningunum, ég hafði ekki svara henni. Þannig að þetta er bara mjög mikilvægt að gera það sem mann bara langar að gera á þess að þeirra merkunum að fyrir að hólfa sig einhvern nýður. Það sem ég mjög ánægð með að þú sér að gera vindu og stjórn á hátíðinni, að þið veitir eins og ég sagt, það er sagt á ennsku sko, if you want something done, let a busy man do it. Þannig þá verður þetta gert. Vildi ég hvernig að þeir eru allan tíma í heimi og það er ekkert að gera þetta skrifandi því að ég brjóð ofur. Þannig að það hefur reynst mér vel, það er ekki hann bæði. Well, þetta var mjög gott svar. Það er ekki konar. Gerið bara það sem einhvern langar að gera og ekki láta neitt annan segja ykkur neitt að það. Það er eins og þegar ég komst inn leiklistaskóla og það sagði mér, mjög náinn einstaklingur, ekki verið að leikari, ekki verið að bóndi, af því þá þannig að sjá fyrir þeirra allæði. Svo var ég leikari og leikstjóri og hérna. En gerð það miklu betur eftir að sá sem hún sagði þetta. Það er annar aftur eftir okkur og við verðum að halda tíma fyrir síðan að myndið það. Það er það.